wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Pak Indra. Di sini menyampaikan tes untuk 8 modul suara aneh-aneh. Nomor 1, suara anjing. Ini nomor 2, suara apa tuh, suara apa? Nomor 3, sirena. Nomor 4, suara burung. Nomor 5, oke. Nomor 6, ayam petok-petok. Ini kucing berantem. Ini kuda. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.